Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сывӕллӕтты ӕдасдзинадмӕ ӕппынӕдзух се ргом здахынц, арӕх аразынц профилактикон мадзӕлттӕ. Сӕ иу абон ацыд Мӕздӕджы районы. Мидхъуыддӕгты министрады ӕхсӕнадон советы уӕнгтӕ ӕмӕ пъӕлицӕйы кусджытӕ сарӕзтой сывӕллӕттӕн ӕдасдзинады уроктӕ. Радзырдтой сын сӕрмагонд уагӕвӕрдтӕ куыд ӕххӕст кӕнын хъӕуы, уый. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн ме мкусӕг Уазиты Зӕлинӕ. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы спайда кодта мидхъуыддӕгты министрады сайтӕй ист кадртӕй. Ног ахуыры аз йӕ бӕрны бацыд. Сӕрдыгон ӕнӕмӕт рӕстӕг фӕстейӕ аззад. Мӕздӕджы сабырдзинады уынджы цӕрджытӕ сӕрдыгон каникулты архайдтой Мидхъуыддӕгты министрады хайады ӕхсӕнадон советы акцийы «Каникулы с общественным советом», зӕгъгӕ. Ӕхсӕнадон архайджытӕ Мӕздӕджы ӕрыгон цӕрджытӕн сарӕзтой ӕцӕг бӕрӕгбон. Хӕдзары кӕрты сывӕллӕттӕ ӕрвитынц бирӕ рӕстӕг. Мах, ӕхсӕнадон архайджыты, бафӕндыд, цӕмӕй сабитӕ сӕ уӕгъд рӕстӕг пайдаимӕ арвитой. Ахӕм хуызы ӕхсӕнадон советы тыххӕй адӕм фылдӕр зондзысты. Хъусгӕйӕ нӕ, фӕлӕ хъуыддӕгтӕм гӕсгӕ. Уый тыххӕй аразӕм ахӕм цымыдисаг фембӕлдтытӕ. Конкурсон программӕйы размӕ сывӕллӕттӕн сарӕзтой ӕдасдзинады урок. Уымӕй уӕлдай ма фӕсивӕдӕн радзырдтой пъӕлицӕйы дӕлхайадты чи цавӕр куыст кӕны, уый тыххӕй. Уый фӕстӕ райдыдтой конкурсы хӕслӕвӕрдтӕ. Викторинӕтӕ ӕмӕ тренингтӕ сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодта ӕхсӕнадон советы уӕнг Хӕтӕгты Лидия. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллӕтты рагацау ахуыр кӕнын хъӕуы къорды архайыныл, цӕмӕй бирӕ адӕмы раз сӕ хъуыды зӕгъынмӕ сӕ ныфс хӕссой. Фембӕлдтӕ саразӕн ис алыхуызон ӕууӕлтыл. Хистӕр кары сывӕллӕттимӕ саразӕн ис тренинг «Парламентские дебаты», зӕгъгӕ. Афтӕмӕй хъазты хуызы ӕрныхас кӕнын, наркотиктӕ цавӕр зиан хӕссынц, уый тыххӕй. Уыимӕ ма коррупцийы тыххӕй дӕр. Фӕлӕ уый ӕндӕр ӕмвӕзад у. Абон мах бакуыстам, цӕмӕй сывӕллӕттӕ иннӕты хсӕн сӕхи раст дарын зоной. Фембӕлды кӕронбӕттӕн ӕхсӕнадон уӕнгтӕ архайджытӕн байуӕрстой сӕлдӕгтӕ. Пъӕлицӕйы дӕлхайадты ӕхсӕнадон советы уӕнгтимӕ дарддӕр дӕр иумӕйаг мадзӕлтты араздзысты. Уазиты Зӕлинӕ, Туаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.